Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih rup lơp lah khăp ƀing hăng tơlơi mơdah mơnit anai kơ mơi mơđung tơlơi rơlê. Laih dơ̆ng rŏ rơwe kơ tơlơi hơdip čar tač rơngiao, laih dơ̆ng arăng mă bruă hăng ƀing kơnuk kơna Yuan kơ tơlơi hơdip kơ tơ ñu plăm ƀlŏr ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn yơh Liên Hiệp Quốc kơ̆t tŭ yua tơ ñu ƀô̆ kơnuk kơna Yuan kiăng thực thi kơ bộ luật nhân quyền. Anŭn tơlơi bộ luật nhân quyền hiư̆m pă lĕ, hiư̆m tơlơi đĭ piar tơlơi nhân quyền anai, tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn yơh tui hăng Yuan, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam Hà Nội, ñu lĕ kơnuk kơna Yuan lĕ ƀu kiăng ôh kơ tơlơi vấn đề nhân quyền, kiăng tự do. Yua ñu lĕ kăn hmâo tôn giáo lơi, kiăng bình đẳng, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ anai, các quyền con người chỉ có thể được bảo đảm tốt nhất khi hòa bình, ổn định, luật pháp quốc tế. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hơdră lih tih bang kơ tơlơi bruă mă. Tơbiă mơ̆ng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih, anŭn kah hmâo kơjăp mơ̆ng tơlơi phiăn. Dah tơlơi phiăn mơnuih ƀu hmâo ôh, hiư̆m pă hmâo tơlơi phiăn lĕ. Tơlơi keh kăl mơnuih ƀu hmâo ôh, hiư̆m pă hmâo tơlơi phiăn. Yua dah tơlơi phiăn tơbiă mă mơnuih tơ. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam Hà Nội ta hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu lĕ tơlơi phiăn tơ hmâo. Anŭn tơlơi pơmĭn Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih ôh, ñu kơnang kơ tơlơi hră mơar đôč yơh. Ñu lĕ chúng ta sống với pháp luật, thực thi pháp luật ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ñu hơdip hăng tơlơi phiăn ñu lĕ. Laih dơ̆ng ngă tui hăng tơlơi phiăn. Anŭn hơdip hăng tơlơi phiăn, ngă tui tơlơi phiăn, pơ tơlơi phiăn pă ñu tơbiă. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi phiăn lĕ tơbiă mơ̆ng mơnuih ƀôn sang. Anŭn yơh. Tơdah ƀu hmâo ôh ană mơnuih ƀôn sang hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi phiăn. Yua anŭn tơlơi mơi rŏ rơwe kơ tơlơi Yuan lĕ ñu lợi dụng luật pháp, ñu lợi dụng về tôn giáo, ñu lợi dụng về nhân quyền, lợi dụng về tự do. Lŏm ta kơ ñu lợi dụng. Yua anŭn kơ tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ, abih bang ayŏng adơi plơi pla, khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Tơdah ta ƀu hmâo pơmĭn, Yuan lĕ ñu hŏk mă yơh. Ñu kiăng plư, laih dơ̆ng juă abih bang ană ƀôn sang Dêga ta, wơ̆t Yuan kơ ñu pô mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ Yuan ñu pô ta lĕ tui mơi ƀuh ñu lĕ ƀôn sang, ƀu hmâo krư̆ ôh, mơsĕ lu, mơsĕ anai Jrai pê ta pô. Jrai ta pô tăp năng djai sang krư̆ mơnă, tăp năng djai ñu čăm piêng mơ̆n yơh. Tơrun. Yua kơ lĕ mông anai yơh mông cơ hội ñu lĕ. Kơ tơlơi ñu đàn áp pơdjai pơrai ană ƀôn sang Dêga. Tơdah lĕ ƀu hmâo ôh tơlơi đấu tranh. Ƀu hmâo ôh tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi keh kăl Yuan lĕ, Jrai lĕ tơlơi pơkơdơ̆ng Yuan lĕ về đấu tranh. Ñu ƀu thâo pơdjai kơ ta ôh. Samơ̆ mông anai ñu lợi dụng nhân quyền, lợi dụng tôn giáo anŭn tăm yơh. Pơrai. Pơblư̆ ƀlŏr hăng tơlơi đaŏ, lĕ pơblư̆ ƀlŏr hăng tơlơi keh kăl phiăn mơnuih. Dua anŭn tăm hiư̆m pă. Quyền, quyền nhà nước, đất, đất của nhà nước. Ih ƀuh yơh. Tất cả ñu lĕ mọi người đều bình đẳng trước pháp luật, ih ƀuh yơh. Bình đẳng trước pháp luật ñu. Samơ̆ pháp luật anŭn ñu thâo mơ̆ pháp luật anŭn mơ̆ng pă ñu kơbiă. Tui hăng tơlơi phiăn ñu dưm amăng hră bộ luật dân sự. Ñu dưm hăng tơlơi phiăn bình đẳng người dân hiư̆m pă ñu. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ƀing ih lăng lĕ ayŏng adơi plơi pla, hơdip hăng Yuan anai. Hmâo mơ̆ dân bàn, hmâo mơ̆ dân kiểm tra. Či ƀai ih bàn, či ƀai ih kiểm tra. Lŏn ih hlâo ñu mă ñu hmâo thông qua ih ôh. Ñu hmâo tơña kơ ană ƀôn sang ôh. Ruah khua ñu lĕ ñu hmâo tơña ih, ñu ruah tơdang ñu pô. Ih anăn ih nao ƀuh rup đôč. Anăn mơ̆ng anŭn ñu dưm hlâo laih. Hơdơ̆ ih či gač anăn ñu hmâo gač. Tui kâo pô kâo nao ƀâo kơ tri dưm wơ̆t mơ̆n. Anai lăng lĕ dân số abih bang ană ƀôn sang ta gač ƀu kiăng ôh pô anai, hiư̆m pă pô anŭn ƀu ñu mă. Yua kơ lĕ ñu ngă pơhmutu đôč. Ñu lĕ bình đẳng, anŭn ñu tơlơi ñu pơhiăp. Samơ̆ amăng lăm ñu ƀu djơ̆ bình đẳng ôh. Amăng lăm ñu lĕ cực đoan. Laih dơ̆ng amăng lăm ñu ruah, cha truyền con nối. Ñu ƀu mă ôh mơnuih rơgơi, lu mơnuih rơgơi, lŏn čar dŏ mơnuih rơgơi. Yuan ñu hmâo mơ̆n, laih dơ̆ng Jrai ta hmâo mơ̆n. Yua kơ ñu ƀu mă, ñu mă ƀing sun ngăn anai, ƀing mlŭk mgu anai, ƀing ƀrư̆ mơhiăh anai, ngă khŏp ñu. Tơdah ñu mă ƀing mơnuih thâo hluh anai, mă mơnuih tơpă anai, hiư̆m ñu thâo ƀơ̆ng prăk lĕ. Tơlơi anŭn yơh, ñu lợi dụng luật pháp, lợi dụng nhân quyền, lợi dụng tôn giáo. Lu mơnuih ană ƀôn sang Dega ta ƀuh klă kơ tơlơi anai, samơ̆ ƀu khĭn pơkơdơ̆ng ôh. Yua kơ tơlơi, si thâo pơkơdơ̆ng, ih pơkơdơ̆ng ñu, ñu mă krư̆ ih anai. Ih ngă kơtang ñu mơjĭ ih anai, tơlơi anai nao. Anŭn yơh, lŏn čar dăp ngơ ta hơnai lu mơnuih hrăm hră đa kiăng gir đa truh lớp 12, hmâo lớp 12 hmâo bằng cấp ƀu hmâo bruă mă, sĭ lŏn, sĭ rơmô kiăng hmâo bruă mă, kơ hiư̆m pă, tui sang đôč. Yua hơget lĕ? Yuan ñu lĕ ƀu brơi ană ƀôn sang Dega ta thâo hră ôh, ñu ƀu brơi ih djă bruă ôh. Hơdră ih či tuh prăk. Ih tuh prăk lu dih ñu lăng ih hrŏ prăk lu, hrŏ rơmô ih, hrŏ lŏn ih, ih sĭ. Bruă kơ ñu brơi ih ngă, ngă nai, tui anŭn yơh. Pơdơ̆ng đa ih bruă kơ ih ngă dơ̆ng. Ñu brơi ih lu ngă ih sĭ dơ̆ng gơnam ih mơ̆n. Ih ngă hrăm đại học hmâo laih, bằng cấp hmâo laih. Hơget ih ngă, ñu brơi ih tlŏ bui, tlŏ rơmô anŭn yơh. Ngă ih anŭn. Pơ ƀing Yuan hiư̆m pă, lớp 8, lớp 9. Tăp năng blơi bằng cấp, blơi pô anai, blơi pô adih hiư̆m pă, tui ngă bruă. Yuan ñu. Đa ngă đĭ bác sĩ, đa dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh yơh Yuan ñu ƀu yơh. Jrai ta hmâo mơ̆, Jrai ta hmâo ôh, ƀu pă. Yua anŭn tơlơi mơ̆ ruă ruê anŭn brơi ih pơñen abih bang bruă Liên Hợp Quốc ră anai arăng chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kơ thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai. Quyền lĕ ană ƀôn sang người dân ta hmâo ôh. Tơ ñu chiếm lược abih bang amăng tơlơi phiăn. Anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, lu ñu kiăng ruah ană ƀôn sang Dega đa nao bộ đội. Nao bộ đội hiư̆m pă, nao bộ đội klĕ, bộ đội anŭn ngă công an. Ngă công an gơ̆t wai ană ƀôn sang Dega ta dơ̆ng. Hlơi thâo taih, hlơi čăm ƀing, hlơi thâo mă krư̆, čih anăn krư̆ wai lăng ană ƀôn sang ană pô anŭn yơh. Ñu đĭ grăp. Đại tá, trung úy, đại tá, anăm yơh. Giám đốc, anăm yơh ñu tŭ, ƀu yơh. Giám đốc trưởng công an, anăm yơh ñu tŭ, pơprŏng prŏng anăm yơh. Prŏng kơ lĕ, tơlơi anŭn ñu ngă kiăng mơjĭ, tơ abih mơjĭ hĭ ană ƀôn sang ta abih lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu blưh kơ, mơ̆ng anŭn ăt pô anŭn ñu mơjĭ mơ̆n, ñu ngă ih drao. Ƀu yơh. Lu mơta. Huĭ kơ ruă ruê ka ƀu djơ̆ ih lăng yơh, ană tring ƀôn sang Dega ta tŭm ƀing mă bruă kơnuk Yuan. Hmâo mơ̆ hơdip 80 thŭn hă. Ih krăp lăng yơh. Ƀu ƀuh. 50 thŭn, 40 thŭn, 60 thŭn djai yơh. Yua kơ djai, djai lĕ ñu ngă ih drao brơi brơi ƀu brơi hơdip ôh. Mơ̆ng ih dŏ ñang pral ñu dŏ yua ih. Sếp ñu yua, giám đốc ñu yua. Thủ lĩnh ñu yua, prŏng prŏng tăm ñu yua. Samơ̆ ih brư̆ thŭn tha laih, hiư̆m pă, ñu ƀu thâo yua tah. Mơ̆ng anŭn ñu čem jrao yơh kơ ih. Anŭn ih răng ih ayŏng adơi plơi pla, ƀing ih dŏ mă bruă kơnuk Yuan. Pơ ayŏng adơi plơi pla ta ƀu hmâo mă kơnuk Yuan ôh, brơi ta ih thâo pơñen abih bang bruă Đảng Cộng sản Việt Nam anăm lĕ luh kơ ñu plơi ôh. Anŭn yơh hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo ôh, mơ̆ng ƀơi hrơi pă, tơlơi kiăng hăng tơlơi rŭng Yuan anai. Tui kơ mơi pô, mơi ƀuh, mơi thâo, samơ̆ năng mơi mơdah, năng mơi ră, mơi ƀu ră, plĕ mơi ră. Yua dah mơi ră lĕ yua lĕ lu mơnuih hmâo tơlơi rŭng hăng tơlơi hil nač ƀuh tơdruă. Anŭn tơ ih sem lăng kơ mơ̆ng anai pơ anăp kơ bruă lŏn čar Dega ta lĕ ƀu hmâo truh nŏng mơsĕ tơdơi ôh. Anŭn Yuan lĕ ñu rŭng pơmă yơh, arăng chỉ trích, arăng ƀuah, arăng chỉ trích tơ yơh. Tăp năng ñu nao hợp tác čar anai, hợp tác pơ čar adih, laih dơ̆ng tuh ngă mă ană ƀôn sang Dega ta ngă ling kơhan. Laih anŭn wai mơnuih ană ƀôn sang ta mơ̆n ngă bộ đội. Djăp plơi tuh anai, tuh kơ anih, Kon Tum, Dak Kơ, Dak Đoa, Kông Chro, lu ñu dih. Ta pơmĭn kiăng tơlơi phiăn ñu kiăng kri lŏn čar lĕ anŭn ling kơhan, ñu nao wai pơtlê, wai pơguai dih ñu. Wai Trung Quốc, wai nao gŏ lŏn ala anŭn ta ƀuh. Anai hmâo tơlơi pơmĭn tơ ñu anai lĕ hiư̆m pă. Wai ană ƀôn sang yơh. Pơ wai ană ƀôn sang, ană ƀôn sang phao kơ hmâo pơkơdơ̆ng tơ ñu. Anŭn yơh. Ñu djă đa phao, djă đa kơnong, djă phao, dêh či yap mơtam yơh. Anŭn lĕ Yuan mlŭk mơ̆n wa. Ñu hlâo tơ ñu akŏ ñu pơčah laih, ñu ƀu thâo nao ngă tah. Kơ ñu pơrah čar anai. Anŭn tơlơi bruă khua phrâo djă đĭ bruă hơnai lĕ pơla bruă kơnuk kơna Yuan ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ Tô Lâm anai hơnai hiư̆m pă. Hŏk mơai tăm yơh. Lợi dụng mơ̆ng anai tăm yơh kiăng pơrai mơnuih ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi kơ găl. Samơ̆ tơlơi ñu ngă dưi mơ̆ ƀu dưi ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua tơlơi anŭn tôm klôm hơnai lĕ arăng ƀuh hơdră. Lu ayŏng adơi, lu ƀing pul Yuan ñu, lu Dega ta phŏng đĭ, dah đĭ, tŭm hrăm ar. Anŭn hơnai tơlơi găl hơnai lĕ ƀu djơ̆, arăng djăp laih hră ană ƀôn sang Dega ta, arăng ƀuh laih. Rup djai hmâo mơ̆, rup tŭ sơkrư̆ hmâo mơ̆, laih dơ̆ng lu mơnuih bằng chứng sống hmâo mơ̆ tŭ pơ anih pơ Mi dih, wơ̆t pơ Thái. Hơnai arăng kiăng pơñen ană plơi pla Dega ta hiư̆m pă, mơ̆ng anai pơ anăp kiăng hơdip hăng Yuan ta mơ̆. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng trŭn tơña. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi leh, kâo khăp pap abih bang met wa, khŏm dŏ ƀôn sang. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi ră ruai, Jrai New Free mơ̆ng anih ataih ƀuôn kơbưi, Thái Lan. Ră ruai krăp hrơi mông, bơni ƀuôn sang khăp yơh.